hte law. Tsawra nu wa hpung sha ji nban yawng, myit pyaw hkang ja nga myit ga law, KBC mung na, online hku na, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun shalai lu na ahkying aten hkawhkang hpe hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm n-gun gaw la lu na matu, lata tawn da chyum daw hpe shawng hti na re. Shakawn Kungdawn 37 daw kaji 5, na a lam Yehova hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na rin dai. Ndai chyum daw hpe anhte yu ai shaloi, anhte sharin la na lam kaba masum hpe mu lu ai re. Nambat langai gaw, anhte a lam Yehova hpe ap ya na lam tsun da ai. Anhte a lam ngu ai shaloi, anhte a asak hkrung ai lam, anhte galaw magam bungli mahkra, anhte shani shagu na asak hkrung ai lam hta hkrum katut chye ai, myit ru myit tsang ai lam mahkra hpe Karai Kasang lata kaw ap da na lam hpe tsun ai re. Hpa majaw Karai Kasang gaw anhte a lam mahkra hpe shi a lata kaw ap da shangun a ta? Yeremia laika daw kaba 29 daw kaji 11 hta, Karai Kasang gaw anhte a shawng lam mahkra hpe mu mada nna, anhte a matu kaja dik htum ai hku na hkyen lajang ya nga ai majaw rai nga ai re. Tsawra nu wa ni e, anhte langai hte langai galaw ai magam bungli gaw n bung shajang na ga ai, nkau mi gaw i sun hkau na galaw ni lawm na ga ai re. Lamu marang du hkra law hpe hpan tawn da gaw Karai Kasang rai nga ai. Anhte hkai dat ai hkai mai nli tum ni hpe tu kaba shangun ai, asi si shangun ai mung Karai Kasang rai nga ai re. Dai majaw, anhte a i sun hkau na galaw magam amu mahkra Karai Kasang lata kaw ap da na anhte shakut sha galaw sa wa ga. Ya nkau mi gaw ja lung seng tam hpaga yungga ga ni lawm na ga ai. Nhprang sut rai hpe hpan tawn da gaw Karai Kasang rai nga ai. Yawng mayawng hpe madu ai mung Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, ja lung seng tam hpaga yungga ga ni mung, anhte galaw magam bungli mahkra hpe Karai Kasang lata kaw ap da let anhte shakut sha tam sa wa ga. Ya gade n ra yang hpaji jawng ni mung hpaw sa wa sa na re. Ga Shagawp laika daw kaba 1 daw kaji 7 hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit gaw chye chyang ai a npawt re, nga na tsun da hte maren, jawng lung hpaji tam sa wa na anhte kashu kasha ni yawng mung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let hpaji hpe tam sa wa ga. Anhte langai hte langai galaw ai magam bungli ni n bung ai timung, ahkyak ai gaw anhte a magam bungli mahkra, anhte a asak hkrung ai lam mahkra, anhte a shawng lam mahkra, dinghku a shawng lam, nawku hpung a shawng lam, KBC a shawng lam, amyu sha a shawng lam mahkra, Karai Kasang lata kaw ap da na gaw ahkyak nga ai. Hpa majaw, dai ni anhte a asak hkrung ai lam mahkra, anhte galaw ai magam bungli mahkra, anhte a shawng lam mahkra, dinghku a shawng lam, nawku hpung a shawng lam, KBC a shawng lam, amyu sha shawng lam mahkra hpe Karai Kasang lata kaw ap da ra a ta? Karai Kasang gaw mahkra hpe shabyin lu ai, mahkra hpe dang di lu ai, mauhpa atsam rawng ai majaw rai nga ai. Bai lahkawng ngu na ndai Chyum daw kaw na, Shakawn Kungdawn 37 daw kaji 5 kaw na anhte sharin la lu ai lam kaba lahkawng gaw, Karai Kasang lata kaw anhte a lam ap ya shaloi, anhte kamsham ai myit hte ap da ra ai lam hpe ndai Chyum daw kaw na anhte mu lu ai. Tsawra nu wa ni, kamsham ai ngu gaw ung-ang ai myit n rawng ai sha, Karai Kasang gaw teng sha shabyin ya na re, shaman ya na re, Karai Kasang gaw teng sha karum la na re, ngu ai kamsham ai myit hpe tsun ai re. Anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Abraham hpe shi nga ai shara kaw na pru sa wa na lam tsun ai shaloi, Abraham gaw kamsham ai myit hte shi pru sa wa ai re. Dai majaw, shi a asak hkrung ai lam hta Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju hpe hkam la lu ai lam, anhte Chyum laika hta mu lu nga ga ai re. Bai langai mi gaw, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai hta, tinang a n-gun atsam hta n shamyet ai sha, Karai Kasang a n-gun atsam hta shamyet ai lam rai nga ai. Karai Kasang a n-gun atsam hta anhte shamyet ai rai yang, Yeremia laika daw kaba 17 daw kaji 7 hte 8 hta tsun da hte maren, anhte gaw Karai Kasang kaw na chyeju hpe hkam la lu na re, kaning re ai kying tut ai kata kaw rai timung, anhte kabu gara asak hkrung hkawm sa lu na re, aten shagu Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju hpe anhte hkam la lu na rai nga ai. Bai ndai Chyum daw, Shakawn Kungdawn 37 daw kaji 5 kaw na anhte sharin la lu ai lam kaba masum gaw, dai ni anhte a asak hkrung ai lam, anhte a shawng lam mahkra, Karai Kasang lata kaw kamsham ai myit hte anhte ap da ai rai yang, Karai Kasang gaw mai kaja nga ai, Karai Kasang gaw sadi dung nga ai, ngu hpe, dai ni anhte a asak hkrung ai lam hta anhte tatut mu mada hkam la lu na rai nga ga ai. Anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, Dawi hkawhkam gaw shi a shawng lam mahkra hpe Karai Kasang lata kaw kamsham ai myit hte ap da re ai majaw, shi a asak hkrung ai lam hta, si ai hkaraw shingnip hta shi lang hte lang hkawm sa ra rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe dai kaw na shalawt la ai, shi hpe shagrau tsaw ai, shi hpe chyeju jaw ai lam, anhte Chyum laika kaw mu lu ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte mung Dawi hkawhkam zawn, anhte a shawng lam mahkra, anhte a magam bungli mahkra, Karai Kasang ta kaw kamsham ai myit hte ap da yang, Karai Kasang gaw anhte hpe shagrau tsaw na re, anhte galaw lata mu bungli shagu hta Karai Kasang gaw mauhpa shaman chyeju jaw ya na re. Anhte galaw lam magup hta myit ai kaw du lu hkra, Karai Kasang gaw anhte hpe lam woi na re law, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn shalai dat nngai. Tsawra ai nu wa hpung sha ji nban yawng a ntsa, Karai Kasang tut nawng lam woi bau sin shaman ya nga u ga law.